Pliol quindec homoi venis al Brasiliono la ocan de maio 2012 por festi la sepdecan datrevenon de la aceto de la castello. Quiam la esperantista culturdomo jus fondita de Henri Micard acetis la castellon Brasiliono en 1952, tiu ci castello estis sepdeciara. Cae nun, sepdec iaroin poste, venis multai malnovuloi cae novuloi por festi tiun ci gravan datrevenon. Plurai el la ciestantoi iam visitis la castellon en la sesdecai au quindecai iaroi, inter alie la filino de Henri Micard, Jeannette, quiu conis la castellon iam en 1952, cae etzinigis tie cun Jean-Paul Guillot en 1960. Si memorigis pri siae gepatroi. Li desiris aceti domon por la disvastigo de la lingua de Zamenhof. Iceas tion. Sed la funciado de la cultura domo ne povis successi sen la constanta laboro de lia edzino. Lia patrino espas lin ciutage, char si amas lin tutte simple. Se esperantista visitanto demandis quiam mi povas renconti signorinon Micard. La respondo estis la tutan tagon matene je la sepa oro au vespere gis la dec unua oro de la tilitisano en amica etoso. Nec laboro, nec fervoro mancis al mia patrino. Vi povas ammiri sur la mémoire libre de la Vindec Yara de Grésillone, la photo de la professeure Ivo Lapena en 1957, qui lavas la torrejon, c'est estas nur pour la photo. Felice, la vivo et la castello evoluis dank alla fidelae laborantoi quiui permessas progressoi. Ni esperu che aliai povos daurigi la proiecton de la pioniroi. Dankon por mia attenzione.
Ankaŭ René Gelenk, kiu daŭre estas la kasisto kaj unu el la plej aktivaj laborantoj en Greziono, venadis tien jam de 1955. Kelkaj minutoj ne sufiĉas por rakonti la riĉan historion de tiu ĉi kastelo Greziono kaj ĝia 10-hektara parko dum 17 jaroj. Multaj volontuloj laboradis por igi ĝin pli kaj pli komforta, kaj ĝi gastigis ĉiujarajn staĝojn, multajn eventojn, kongresojn, ĝis 146 samtempajn gastojn, kiuj manĝis kaj dormis en la kastelo. François de Giacomo, nuna prezidanto, klopodis resumi tiun historion per 12 tabula dulingva ekspozicio, kies libreto daŭre haveblas. Plej famaj esperantistoj vizitadis la kastelon kaj instruis tie. Ĝi estis mondfama centro de la Esperanto-movado. Dum pli ol 30 jaroj gvidis ĝin Pierre Babin. Sed fine de la 90 jaroj prizorgi la kastelon ŝajnis al li tro koste kaj li proponis vendi ĝin. Do kiel diris François, estis homoj kiuj volis forvendi la kastelon, kaj ni estis Jeanine Vincent, estis Paulette Nollet, estis Phil Frelon, estis Yvette de Montaï Promo. Kaj ni decidis, ke ne eblas, oni ne forvendos Grezionon. Kaj Marie-Thérèse Laurency, kiu vizitadis la kastelon jam de 1959, kompilis memorlibron okaze de la kvindekjariĝo de Greziono. Fermis en mia cervo la ideo peti de grezionanoj, ke ili rakontu siajn spertojn pri greziono. La unua verkintino de teksto estis iu sinjorino Marguerite Van Parys, kiu verkis la unuan tekston. Kaj tio iom post iom fariĝis tiu kolektiva memorlibro. Kun verkita de grezionanoj. Kompreni por mi estas forta emocio esti hodiaŭ ĉi tie retrovi geamikojn de la komenco. Estas forta emocio, multe da nostalgio, sed granda ĝojo esti ĉi tie kun vi hodiaŭ. Yeah.
Nicutimas festi la plurdeciarigion de Gresiliono, sed divers maniere. Ocase de la sesdeciarigio, ni lancis balonoin alla cielo. Cifoie, ni invitis ucrainan familion prelegi pri Ucrainio cae canti ucrainan canton. Mia coro batas cun iliae problemoi, unue kiel civitanoi de la mondo, cae due kiel esperantisto. En tiu ci sepdeciarigio, crom mangiado, prelegoi, cae cantado, alla Ocase de tiu ci sepdeciarigio de Gresiliono, ni electis lancion alla cielo kiel simbolo de pazzo de Colomboi. Tu j'aime peut-être? Esperanto, estas la lingvo por ni.